Pemerintah Provinsi Bali kaaptiang prasida nincapang widang pariwisata. Pamakayun Pemerintah Provinsi Bali nyujur one stop destination, majanten muatang prakanti sane becik saking makudang angga pariwisata. Ketua Umum Perhimpunan Usaha Taman Rekreasi Indonesia Putri Bali Gusti Agung Ayu Indah Trimapul Yuda maosang, ri sajeroning ngardi one stop destination ring Bali, pamekas ring pengelolaan pariwisata wiadin genah wisata sane wenten, pemerintah kapatutang prasida nglaksanayang prakanti sareng samian angga, mawinan pariwisata prasida nglimbak ring samian kabupaten kota ring Bali. Perhimpunan Usaha Tani Rekreasi Indonesia Bali taler majanten jagi setata nyarengin mecikang widang pariwisata ring Bali. Untuk One Island Management itu adalah kita harus bisa menjadi bridging atau menjembatani antara satu kabupaten kota dengan yang lainnya, termasuk juga dengan provinsi, juga membuka komunikasi yang baik dengan stakeholder-stakeholder pariwisata yang lain, agar Putri ini bisa menjadi poros tengah istilahnya dan menampung hal-hal yang memang perlu peningkatan di dalam kemajuan daya tarik wisata. Ketua Umum DPD Putri Bali puniki taler nuekang, ngardi ekonomi merakyat malarapan antuk pariwisata, samian angga kabuatang mecikang saha nglimbakang genah wisata sane kaduenang. Pangaptinipun majanten Bali mangda prasida setata kasub ring jagate. Suteja, Bali TV.